Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei, e ʻia maitaʻi ā tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie taime nei, nā roto i te haʻaparareraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa Tāpati, e haʻamāuruuru tātou i tō tātou Atua nō te mea ʻua nehenehe ā ʻoia e pāruru ia tātou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi nei. Nō reira ʻoutou tē pārahi nei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. Tae noa atu ʻoutou tē pārahi nei i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa. E tae noa atu ia ʻoutou tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo. ʻIa ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa. Tae noa atu tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, e mau hoa here pārahi nei i te mau motu ātea, ʻia ora na tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E tae noa atu i tō tātou taʻata haʻapaʻo pitopito, ʻia ora na atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. E i roto pū ia tātou, Papi Willie, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei, i teie matahiti ʻāpī, ā. E tae noa atu ia ʻoe te taeaʻe Isidore. E, ʻia ora na. ʻIa maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, tae noa atu ia ʻoe, Mami Germaine. E, ʻia ora na, Claude. E nō reira, i ʻōmuaraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e ani tātou i tō tātou taeaʻe ia Isidore, ʻia faʻaoti mai tō tātou pure. E pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua i te raʻi ra, haʻamori mātou ia ʻoe i teie taime, e tāparu atoʻa mātou ia ʻoe tō ʻoe Vārua Maitaʻi, arataʻi ia mātou i roto i te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau. E haʻapiʻiraʻa ʻāpī teie, e te faufaʻa atoʻa hoʻi e vai ra i roto i te haʻapiʻiraʻa, e ani mātou ia ʻoe, nā tō ʻoe Vārua Maitaʻi, e hōroʻa mai te ʻite, te paʻari, te māramarama i tō mau tāvini nei. E tae noa atu ʻo rātou e faʻaroʻo mai nei, e hiaʻai nei i teie haʻapiʻiraʻa. Mai teie atu nei, e tae roa atu i te taime e faʻaoti ai mātou, nā ʻoe e arataʻi ia mātou. Haʻamaitaʻi ia rātou i roto i te fare tāpeʻaraʻa, haʻamaitaʻi atoʻa ia rātou iho i tō rātou mau fauraʻo e teretere ra, faʻaroʻo noa mai ai, i roto i te mau piha raveraʻa ʻohipa, e rātou atoʻa i roto i te fare maʻi, faʻaroʻo atoʻa mai nei. E te mau ʻutuāfare atoʻa e roaʻahia atu teie rātio nā tātou nei, tō mātou Atua, nā ʻoe e haʻamaitaʻi ia rātou. ʻA faʻaʻore mai tā mātou hara, i te iʻoa nō Ietu, tō mātou ia Faʻaora. ʻĀmene. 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 Nō reira, te mau hoa here, ʻo tē faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei, e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, tā tātou haʻapiʻiraʻa mātāmua nō te tuatāpapa mātāmua 2018. E tē nā ʻō ra te upoʻo parau nō teie haʻapiʻiraʻa nō teie tuatāpapa mātāmua, tē nā ʻō ra te tiʻaʻauraʻa teretitiano o te oraraʻa, e te mau hiaʻai o te ʻāʻau. E nō reira tātou ʻo tē faʻaroʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, tē nā ʻō ra te haʻapiʻiraʻa mātāmua, te mana o te feruriraʻa materia. E tā tātou ʻīrava i te Roma i te pene 12, ʻīrava 2, e ʻīrava mātauhia teie e tātou, tē nā ʻō ra, ʻeiaha e faʻaau atu i teie nei ao, e huru ʻē rā tō ʻoutou i te faʻahouraʻa i tō ʻoutou ʻāʻau, e ʻia ʻite ʻoutou i taua hinaʻaro tiʻa o te Atua ra, e te au, e te maitaʻi hoʻi. E inanahi nei, hiʻo mai na tātou i te parau nō te atua o teie nei ao. E hou rā tātou e nuʻu atu i mua, e teie te nūmera niuniu, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, 49 45 59 e 60. E haʻamanaʻo ra i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, te taeaʻe Isidore, e aha te tahi mau parau tā tātou i faʻahiti i niʻa iho i teie tumu parau te atua o teie nei ao. ʻOia, nā mua roa, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa, i roto hoʻi i te tuatāpaparaʻa nā tātou i te parau nā te Atua, e teie hoʻi ra haʻapiʻiraʻa faufaʻa roa, te parau nō te tiʻaʻau maitaʻi ra. E nāhea parau na. Fātata paʻi te taʻo e tiʻaʻauraʻa, fātata paʻi e tōroʻa paʻi teie, ha? Teie paʻi tiʻaraʻa, tiʻaʻau. Teie tiʻaraʻa, mea nāhea parau na, tē vai ra te mau taiete rarahi, hinaʻaro rahi rātou terā mau taʻata. Niʻa i terā tiʻaraʻa, tiʻaʻau. E i roto i te parau nā te Atua, tē vai atoʻa nei te tahi mau taʻata tiʻaʻau, tiʻaʻau maitaʻi. ʻUa ʻitehia, faʻaroʻohia te parau nō Iotefa, ʻoia te tahi taʻata tiʻaʻau, te faufaʻa mauhia ra e Faraō, ʻoia te tahi taʻata tiʻaʻau. ʻIa haere mai tātou i niʻa iho ia Aperahama, ʻoia atoʻa te tahi taʻata e ani ra i te Atua, hōʻē tama nāna, ʻia nehenehe e tiʻaʻau tōna ʻutuāfare. Nō tātou rā, ʻia au tā tātou nei haʻapiʻiraʻa tāpati, ʻia māramarama tātou te tiʻaraʻa, e nehenehe atoʻa te tiʻaraʻa, nāhea parau, e nehenehe te mea ʻōhie ʻia arataʻi. Niʻa i te tiʻaraʻa, tiʻaʻau. Tā tātou rā haʻapiʻiraʻa tāpati, tē faʻaara mai ra ia tātou ē, ʻua riro paʻi te mau materia o teie tā tātou e hiʻo nei, ʻua riro atoʻa paʻi e atua. Faʻariro atoʻahia te mau materia e atua. E aha te huru tā tātou tiʻaʻauraʻa i teie mau tauihaʻa nei, mau taoʻa nei, ʻauroa nei, e aha atu ā, mea nāfea paʻi tā tātou tiʻaʻauraʻa te parau nō te materia. Nehenehe atoʻa teie mau materia e faʻahiʻa atoʻa ia tātou i raro ā, i iho paʻi teie mau materia e haʻati mai nei tātou nei. Tā tātou ia, ʻia paʻi ʻōna ʻia riro e atua nō tātou. ʻIa riro rā te mau materia nō te haʻamaitaʻiraʻa, nō te tautururaʻa ia tātou i roto i tō tātou nei oraraʻa. E tuʻu rā tātou i te Atua i mua roa, e i te mau materia nei. Te tahi paʻi manaʻo. Māuruuru te taeaʻe Isidore nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te parau nō te Atua e vai nei i roto i te ao e haʻati aʻe ia tātou i te mau mahana atoʻa, e ʻua riro te mau taʻata i te hema i mua i te mau taoʻa e vai nei i roto i te ao nō te tiʻaʻauraʻa, ʻia au hoʻi tā rātou hinaʻaro i teie mau taoʻa. Nō reira, Māmī Germaine, i roto i te Ruta i te pene 12, i te ʻīrava 15. E tē nā ʻō ra paʻi te uiraʻa, Māmī Germaine, e aha te poroʻi nō tātou i ʻō nei? E nāfea teie faʻanahoraʻa e tiʻa ai nō te taʻata, te mau feiā e taoʻa rahi, e te feiā e taoʻa iti? E i roto i te ʻīrava o tei faʻahitihia, i roto i te Ruta i te pene 12, i te ʻīrava 15, e tē nā ʻō ra ʻo Ruta ē, e ʻua parau atu ra ʻoia ia rātou, e ara ia ʻoutou i te nounou taoʻa, rahi noa iho hoʻi tā te taʻata nei taoʻa, e ʻere hoʻi tei taua taoʻa ra nāna ra, e tōna ora. ʻEre? Māmī Germaine, ʻua riro ānei te nounou ei haʻafifiraʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, i te mau mahana atoʻa, hou atu hoʻi rā te feiā e oraraʻa ʻāpae vārua tō rātou, e ʻia au paʻi teie parau tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, faʻaʻī i tā tātou mau vairaʻa māʻa. E aha paʻi te auraʻa teie parau tā tātou teie poʻipoʻi nei, e ʻia au teie taʻo i roto i tā tātou ʻīrava, te nounou. Te parau parabole nei Ietu teie pene parau tā ʻoe e parau mai ra te Ruta pene 12, 25, tae noa atu 21. Tā Ietu faʻahitiraʻa i te ʻīrava 13, te parau nā ʻō iho ra ē, nā ʻō vau e vāvāhi au i tāʻu mau fare vairaʻa māʻa nei, ʻa faʻataʻa ai e fare rahi, i reira poʻe ai tāʻu taoʻa e tāʻu māʻa. Māmī Germaine, hou tāua e haere i niʻa i te huʻahuʻaraʻa o te toeʻa o te ʻīrava, te uiraʻa ʻoia ia ʻoe ʻāruʻa ra, ʻua riro ānei te nounou taoʻa ei haʻafifiraʻa ia tātou i tō tātou oraraʻa? E, ʻua riro te nounou taoʻa e haʻafifiraʻa i tō tātou oraraʻa. Teie nei, nō te aha te nounou e haʻafifi i tō tātou oraraʻa, nō te mea ʻia hiʻo anaʻe hia i teie mahana, i te mau mahana atoʻa, tē ʻouʻou nei te taʻata nā muri iho i te taoʻa, e hau atu hoʻi rā te moni, Māmī Germaine. parau paʻi tātou ē, e te poro te mau mea atoʻa tā te Atua i tuʻu mai nō te taʻata i teie mahana te oraraʻa. ʻEiaha tātou e nounou te mea tā tātou e tītau atu, tītau rā tātou te ora mure ʻore, ʻia roaʻa ia tātou taua pātireia tā Ietu e parau noa ra, ʻa ʻimi nā mua te pātireia o te Atua ʻia ʻite ia ia ʻoutou. Terā rā, tē faʻahiti ra ʻo mea ʻo ʻoe terā, ʻo Taramo 62 ʻīrava 9 i te 10. E mea faufaʻa ʻore te taʻata riʻi haʻehaʻa, te mau taʻata teitei rā, terā e piti tuhaʻa terā tāʻu parau ra. E haʻavare ia, ʻia tuʻu ā pipiti atoʻahia i roto i te faito ra, e māmā rahi tō rātou i tō te faufaʻa ʻore ra. Pauroa te mau mea tā rātou i ʻōpua, te mau feiā riʻiriʻi, feiā teitei, mea faufaʻa ʻore anaʻe te mea tā rātou e rave ra. Te parau ra ʻo mea ʻo Tavita, ʻeiaha e tiʻaturi te hāmani ʻino, ʻeiaha e fānaʻo i te haruhia ra, tē tupu ra i te rahi te taoʻa ra, ʻeiaha e haʻamau i tō ʻoutou ʻāʻau i reira. Tā ʻoe parau ra. Te parau ra Iopa ʻīrava 31, ʻīrava 22, pene 31, ʻīrava 22, ʻua ʻoaʻoa vau i te mea ʻua rahi tāʻu taoʻa, nō te mea ʻua rahi te noaʻa i tāʻu rima ra. E faufaʻa ʻoe e faʻaitoito te mea tā te Atua e parau ia ʻoe. E faufaʻa ʻoe, e papa viri, ā? Nā ʻoe e faʻaitoito e nā ʻoe e rohi. Roaʻa ia tā ʻoe faufaʻa, mea tiʻaturi, tē vai ra te Atua. Te reira noa tōʻu manaʻo iti. Teie nei, māuruuru Mami Germaine, Papi Willie. ʻIa au paʻi ʻia taiʻo teie pōparau te haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, e haere tōʻu manaʻo i niʻa iho i teie taureʻareʻa ʻāpī, i te haereraʻa ʻōna e fārerei ia Ietu, i Mateani atu ia Ietu, e aha te mea e roaʻa iāʻu te ora mure ʻore, e Papi Willie. E hotu hoʻi rā, i niʻa iho i teie ʻīrava mātāmua tā tātou i taiʻo nei i rave nei, te ʻīrava 15, ʻoia hoʻi, te parau nō te nounou. E nō te aha paʻi teie taʻo i faʻahitihia ai i ʻō nei, Papi Willie, nō te mea, i roto i te Teuteronomi te pene 8 ʻīrava 10 e tae atu i te ʻīrava 18, tē nā ʻō ra paʻi teie pāpaʻiraʻa tā Mōte, Teuteronomi te pene 8 ʻīrava 10 tae atu i te ʻīrava 14. ʻIa ʻamu ʻoe i te māʻa ra, e ʻia fiu, e haʻamaitaʻi ʻoe i te Atua, ia Iehova i reira, i taua fenua maitaʻi ra, tāna i hōroʻa mai nō ʻoe ra, ʻīrava 11, e ara ʻo te moina tō Atua ra, ʻo Iehova ia ʻoe, i te haʻapaʻo ʻore i tāna mau parau, e tāna mau ture, e tāna mau haʻapaʻoraʻa, i tāʻu e faʻaʻite atu ia ʻoe i teie mahana. 12, ʻo te ʻamu hoʻi ʻoe i te māʻa e fiu ihora, e ʻua faʻatiʻa i te fare maitataʻi, e ʻua pārahi i roto. 13, e ʻia rahi hoʻi tō mau puaʻatoro e tō mau māmoe, e ʻia rahi hoʻi tā ʻoe ʻārio e tā ʻoe ʻauro, e ʻia rahi hoʻi te mau taoʻa atoʻa ra. 14. E ʻo te teitei hoʻi tō ʻāʻau na, moʻe ihora te Atua ʻo Iehova, ʻo tē arataʻi mai ia ʻoe, mai ʻAifiti mai, mai te ʻutuāfare tāvini au ra. Papi Willie. ʻAre, e aha paʻi te haʻapiʻiraʻa e hōroʻa mai nei ia tātou mai roto mai i teie ʻīrava nei, ʻo vai paʻi te fatu o te faufaʻa, e Papi Willie, nō te aha e tītauhia ia tātou ʻia haʻamaitaʻi i tō tātou Atua, Papi Willie? E parau riʻi mātāmua, ʻia ora na i tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Tē tiʻaturi nei au ē, te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, ʻaita paha tā rātou haʻapiʻiraʻa tāpati i tae atu ra i tō rātou ʻutuāfare. ʻAita e fifi te reira, faʻaroʻo riʻi noa mai ʻoutou i te mea o tā mātou e vauvau atu i mua ia tātou i teie poʻipoʻi. ʻIa au hoʻi i tā te taeaʻe Claude i faʻahiti mai ia tātou, ʻoia hoʻi te parau nō te tiʻaʻauraʻa teretetiano o te oraraʻa, e te mau hiaʻai o te ʻāʻau. ʻIa haere na mai tātou i roto i teie tuhaʻa tā tātou e paraparau i teie poʻipoʻi nei, ʻoia hoʻi te fāʻiraʻa i tā tātou mau vairaʻa māʻa. ʻIa parau nei tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati e fāʻiraʻa i tā tātou mau vairaʻa māʻa, e aha ia teie māʻa e fāʻihia nei, ʻo tā tātou e au ʻia fāʻi? Te parau ānei nō te māʻa faʻatāmaʻa ia tātou i te mau mahana atoʻa, ʻaore rā te parau ānei nō te māʻa pae vārua? Te mea te peu e hiʻo mai tātou i roto i te tahi o te mau manaʻo tā tātou i taiʻo mai nei. E ʻite ia tātou ē, te Atua teie e paraparau nei ia Mōte ʻia haʻapiʻi atu i tōna nūnaʻa, e nāfea ʻia tiʻaʻau i te mau maitaʻi pae tino. E te tiʻaʻauraʻa i te mau maitaʻi i te pae tino, ʻo te raveraʻa ia i te mau mea e nehenehe ai nā mua roa te nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻia maitaʻi i roto i tōna tupuraʻa. ʻIa hoʻi na mai tātou i roto i te pāpaʻiraʻa a te ʻāpōsetolo Ruta, tā tātou e ʻite ra i roto i te pene 12. E ʻite ia tātou i reira ē, tē tūʻati riʻi ra te manaʻo tā Ietu i hinaʻaro nei te faʻaʻite i ʻō nei, terā rā hōʻē mea tā tātou e au ʻia ʻore ʻia haʻamoʻe, ʻoia hoʻi te tumu nō reira mai tō tātou ora. ʻĀmene. E au tā ʻoe e faʻaʻite mai ra ia tātou i nā ʻō nei, teie taʻata ʻāpī ʻo tei ora nei i roto i te tahi oraraʻa faʻahiahia. Tē vai ra tāna atu mau mea atoʻa, e aha atu ā paʻi te mea tāna e vai ra e ʻaita. E tōna fārereiraʻa ia Ietu, tōna ia ʻiteraʻa ē, tē vai ra tōna ʻere. Teie nei, terā ʻere, ʻoia hoʻi te ʻoreraʻa ia e tuha i te mea tāna e vai ra nā te tahi pae. ʻIa au i te haʻapiʻiraʻa tā tātou i teie hepetoma nei, nō te mea ʻaita tātou i tuatāpapa roa, nō te mea nō teie taime nei te noaʻaraʻa mai te haʻapiʻiraʻa tāpati. E nā ʻō ra paʻi te tuhaʻa o teie poʻipoʻi nei e faʻaʻī i tā tātou mau vairaʻa i te māʻa. Te vairaʻa i te māʻa, te parau ia nō te faʻaʻīraʻa ia tātou, ʻeiaha i te māʻa i te pae tino, te māʻa rā i te pae vārua. ʻUa hōroʻahia mai te tahi hiʻoraʻa, terā ia tā tātou e ʻite ra, tā Ietu paʻi e parau ra ē, e aha paʻi te faufaʻaraʻa o te hōʻē taʻata ʻo tei roaʻa iāna te mau taoʻa atoʻa o teie nei ao, ʻia ʻere rā ʻoia i te haʻamaitaʻi mai ʻō mai te Atua. E tē tiʻaturi nei au ē, te reira te tahi taoʻa rahi tā tātou e au ʻia haʻamanaʻo, ʻia tuʻu i te Atua nā mua roa i roto i tō tātou oraraʻa. ʻEiaha tātou e faʻariro ia tātou mai te tahi pae o teie nei ao, e ʻua niu-noa-hia i niʻa iho i te taoʻa o teie nei ao, te mau materia ānei, te mau mea ānei. ʻAita rā te reira mau taoʻa e arataʻi ra ia tātou i roto i te parau nō te faʻaoraraʻa. Tā tātou, e haʻaputu tātou i tā tātou māʻa i te pae vārua, e taoʻahia ia tātou i roto i te Metia ra ia Ietu. Te reira noa paʻi ia te tahi māʻa manaʻo iti nō te ʻōmuaraʻa i te reira uiraʻa tā ʻoe e ui mai ra i teie taime nei. Māuruuru Pāpī Willie. Taeaʻe Isidore, ʻua rahi e ʻua iti ānei tā tātou faufaʻa, nā tō tātou hiaʻai i te taoʻa i teie nei ao e faʻafāriu ʻē ia tātou i te mea faufaʻa roa aʻe? Te uiraʻa, te taeaʻe Isidore, ʻia faʻaʻī paʻi tātou i tā tātou vairaʻa māʻa. E fifi ānei i niʻa iho i te faʻaʻīraʻa tātou i tā tātou vairaʻa māʻa? Teie nei, i hea e fifi ai? E ʻere ānei i niʻa iho i te faʻaʻohiparaʻa e te tiʻaʻauraʻa tātou? E tē nāhea ra tā tātou ʻīrava 16 o te Ruta i te pene 12. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 16 ē, e ʻua parau atu ra ʻoia i teie nei parabole, nā ʻō atu ra, e fenua māʻa hotu tō te hōʻē taʻata taoʻa rahi, e ʻua nā ʻō ihora ʻoia i te feruri i roto iāna iho. E aha rā vau? E ʻaita hoʻi au e vairaʻa e ō ai taua māʻa, e ʻua nā ʻō ihora, e nā ʻō vau, e vāvāhi au i taʻu mau fare vairaʻa māʻa nei, ʻa faʻatiʻa ai te fare rahi, e i reira puʻe ai tāʻu taoʻa, e tāʻu māʻa, taeaʻe Isidore. Mai te mea ra, i roto i teie parabole nei, te taeaʻe Isidore, te taoʻa paʻi tāʻu e fānaʻo nei. Mai te mea ra ē, ʻaita e ravaʻi nei te vairaʻa. ʻEre? E ʻua riro te reira e haʻapiʻiraʻa ia tātou, e aha te mea e vai ra i roto i tō tātou feruriraʻa, i niʻa iho i tā tātou tiʻaʻauraʻa, i teie mau faufaʻa nei, te taeaʻe Isidore. ʻOia, Claude, māuruuru maitaʻi. Tē faʻahiti atoʻa ra Ietu, tē faʻahiti atoʻa ra Ietu i te manaʻo i roto i te Mataio. Pene 6 ra, i te ʻīrava 19. Mataio, pene 6, ʻīrava 19 ra. Tē nā ʻō ra Ietu, ʻeiaha e haʻapuʻe noa i te taoʻa nā ʻoutou i teie nei ao, i te vāhi e pau ai te huhu, e te pē, i te vāhi e tomohia ai te ʻeiā, e ʻeiāhia ai te ʻeiā. E haʻapuʻe rā i te taoʻa nā ʻoutou i niʻa i te raʻi, i te vāhi e ʻore e pau ai te huhu, te pē, e ʻore hoʻi te ʻeiā e tomo i reira ʻa ʻeiā ai. ʻIa au i terā manaʻo e fāʻī, e fāʻī tā tātou mau vairaʻa. Teie te haʻapāpūraʻa tā Ietu. Terā fāʻīraʻa i terā vairaʻa māʻa. Tā Ietu, tē parau ra Ietu, mea maitaʻi e fāʻī terā vairaʻa māʻa tā tātou, te parau nō te pātireia o te Atua. ʻIa fāʻī tātou teie, tā Ietu e parau ra, e ʻeiāhia ʻōna. E muri mai, tē nā ʻō ra Ietu, ʻaita ʻōna e ʻeiāhia, e pē ʻōna. E pē ʻōna. E tē parau ra atoʻa ra ʻo tō tātou, te vai ra te maha-ʻore-raʻa o te taʻata. ʻAi. E te reira te onoonoraʻa o te taʻata, e terā nounou. ʻAita paʻi e hiʻa, ʻaita e maha ra te hiaʻai. I roto i te parau nounou. I roto i te Exodo. Exodo pene 20. Exodo pene 20. I te ʻīrava 17 ra, tē nā ʻō ra, ʻeiaha roa ʻoe e nounou tō vetahi ʻē ra fare. ʻEiaha atoʻa ʻoe e nounou i tā vetahi ʻē ra vahine, e tōna tāvini tāne, e tōna tāvini vahine, e tāna puaʻatoro, e tāna ʻāteni, ʻeiaha atoʻa i te mau mea atoʻa nā vetahi ʻē ra. ʻIte ra tātou i ʻō nei, te parau nō te nounou, nō roto roa atoʻa mai ʻōna te parau nō te ture, e. Terā ia hiaʻai, terā paʻi hiaʻai, ʻaita paʻi e maha ra, haere noa ʻōna, haere noa ʻōna, haere noa ʻōna, e haere roa atu niʻa i tā te tahi. ʻO Toromo, ʻo Tavita atoʻa te tahi taʻata, ʻo tā te Atua i faʻaara, tā te Atua atoʻa i faʻautuʻa, Nounouraʻa i tā vetahi ʻē ra tahi ā. Nō te mea e haere roa atoʻa i reira, te tiʻaʻauraʻa, haere roa atoʻa atu i ʻō mai. E roro mai tā mea. Te mea ia i te hiʻa ra teie mahana. ʻŌverehā noa te mau taʻata, ʻaita e vāhi faʻaearaʻa faʻahou. Nō te mea, tē hinaʻarohia ra terā fenua i ʻō, nō te faʻatupu i te ʻimiraʻa moni, faʻatupuraʻa i terā, faʻatupuraʻa i terā. I ʻō nei, terā te hiaʻai o te taʻata. ʻAita e maha ra. Haere noa, haere noa. ʻAita e ravaʻi ra. Haere atoʻa mai terā, haere atoʻa mai terā. Tē nā ʻō ra Ietu, mea maitaʻi e haʻapuʻe i te taoʻa nā ʻoutou i niʻa i te raʻi. Te haʻaputu tātou tō te fenua nei, e pē ʻōna. Te reira paʻi te manaʻo. Mami Germaine, i roto i tā tātou ʻīrava 19 i te pene 12 i te puta a Ruta, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻa parau ai au i taʻu vārua ē, taʻu vārua, e taoʻa rahi tā ʻoe e ʻua puʻe i te vairaʻa nō te mau matahiti a muri nei e rave rahi, e faʻaea maite, e ʻamu, e inu, e ʻāreʻareʻa maite. ʻUa parau mai ra te Atua iāna, e terā rā maʻamaʻa. E teie nei, ʻa ruʻi e tiʻihia mai ai tō ʻoe vārua, nā vaihoraʻa tēnā nā mau taoʻa i haʻaputuhia e ʻoe na. 21, ʻo te huru ia o te taʻata i haʻaputu i te taoʻa nāna iho, e ʻaita i rahi tāna taoʻa i te Atua. Mami Germaine, i roto i teie parabole nei, e aha te fifi e ʻitehia nei i te taʻata e ʻimi nei i te mau rāveʻa atoʻa nō te haʻaputu i te taoʻa? Tē vai ra ānei te mea e nehenehe e haʻamoʻehia i te taʻata haʻaputu taoʻa i roto i tōna oraraʻa? Te oraraʻa pae vārua hoʻi rā, Mami Germaine. Tē vai ra hoʻi te tahi mau taʻata e moʻe hoʻi te Atua i roto i tō rātou oraraʻa. Nō te mea faʻariro roa rātou tā rātou mau faufaʻa moni, taoʻa, e aha atu, i tō rātou oraraʻa, tā rātou Atua. Nō te mea tē parau mai te reira o mea ʻo Pauro, nā Pauro e parau, ʻo te Timoteo 1 i te pene 6 ʻīrava 7 i te 10, ʻaita roa hoʻi ā tātou e taoʻa i hōpoi mai i teie nei ao, E ʻua ʻitea pāpūhia hoʻi ʻaita roa e taoʻa e tiʻa ʻia hōpoi atoʻa, ʻia haere e tātou nā. Rā nei, nō te mea te faʻaʻite ra ʻo mea ʻoe terā Māteri. Māteri pene 11 ʻīrava 28, ʻo tē tiʻaturi i tāna taoʻa e hiʻa ia. ʻĀreʻa te parau tiʻa ra e ruperupe ia mai te ʻāmaʻa te tupu. Te reira riʻi paʻi te manaʻo i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. E te parau ra paʻi ʻo mea ʻo Taramo 52 ʻīrava 7, inaha ʻo te taʻata teie ʻaore i faʻariro i te Atua e tiʻaturi nōna, tiʻaturi atu ra rā i te rahi o tāna ra taoʻa. E ʻua faʻaʻetaʻeta iāna Iesu i tāna ra parau ʻino ra. ʻUa ʻite hoʻi ia tātou i te reira e Claude. Māuruuru Māmī Germaine. Papi Willie, tē vai nei te faʻatureraʻa i te oraraʻa o te hōʻē taʻata i te pae vārua. E te faʻahiti ra Taramo 119 i te ʻīrava 36, ʻeiaha e nounou Papi Willie. Teie nei, nō te aha paʻi teie faʻaueraʻa i hōroʻahia mai e tātou, ʻeiaha e nounou. Tē vai ra ānei te tahi haʻapiʻiraʻa nā tātou i roto i teie faʻaueraʻa, tē vai ra ānei te tahi fifi e nehenehe e fārereihia tātou, ʻia nounou tātou i te taoʻa, nō te mea, i roto te tahi hiʻoraʻa, Papi Willie, pēnei aʻe, eʻita tātou e tūturi nō te haʻamori i te hōʻē tiʻi ʻauro. Terā rā, e haʻamori ra tātou i te tahi atu hōhoʻa nō te ʻauro, e nō te ʻārio. E, Papi Willie. ʻOia. Manaʻo i huru hōʻata i teie manaʻo. Parau mau, i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa ʻītoro, ʻua ʻōpani te Atua i te reira. Te Atua anaʻe te au i haʻamorihia, ʻeiaha rā te mau taoʻa e tīmā, e rāʻau ānei, e ʻōfaʻi ānei. Te reira, e faʻatureraʻa te reira tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou. Te uiraʻa, ʻaita ānei tā tātou faufaʻa e haʻaputu nei, e riro atoʻa ra ei haʻamoriraʻa nā tātou i te tahi taime. ʻAita vau e parau noa ra i te feiā rāpaeau. Te parau noa atoʻa ra vau ia tātou, tātou paʻi te mau Teretetiāno i teie mahana. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia e te tahi taime e au e manaʻo noa teie, ʻeiaha ʻoutou e peʻe mai i teie manaʻo. ʻIa faʻatae-anaʻe-hia mai te tahi piʻiraʻa mai mua mai, ʻia tae anaʻe i te mahana tāpati ānei, te tahi ʻohipa tā tātou e au ʻia tauturu. Mea iti roa te feiā e rave nei i te reira parau nō te tautururaʻa. ʻIa hiʻo rā ʻoe i te parau nō te oraraʻa o te reira mau taʻata, e raro ia te faito i niʻa. ʻAita atoʻa ānei te reira e pipiri atoʻa ra, te ʻoreraʻa e tauturu i te tahi mau ʻohipa tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, e ʻere nō te maitaʻi noa tātou, nō te maitaʻi atoʻa rā o te ʻohipa a te Atua, ʻo tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou, ʻo tā tātou e au ʻia pāhono i te hinaʻaro o te Atua i teie mahana. Nō te mea i teie mahana, ʻeiaha ʻia moʻehia ia tātou, e tē tae atu ra tātou i roto i te tahi o te mau taime i hopeʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao. E ʻia parau nei tātou i te parau i te taʻata rāpaeau e ʻere tāna tiʻaturiraʻa, mai tā ʻoe tiʻaturi ra, i tōna e ʻāfaro mai te reira manaʻo tō ʻoe. Nō te mea, i roto i tōna manaʻo, ʻeiaha teie nei ao ʻia tae i te hopeʻa. ʻIa ora noa atu ā teie nei ao, e ʻia ora noa atu ā teie mau taʻata, ʻia rahi noa atu ā tō rātou matahiti ʻoaʻoaraʻa i roto i teie nei ao. ʻIa faʻahiti na ʻoe i te parau nō te hopeʻaraʻa o teie nei ao, ʻaita rātou e ō mai iā ʻoe. Teie nei, ʻo tātou rā, tē riro nei tātou ei mōrī, ʻo te au paʻi ʻia ʻama paʻi i roto i teie mau mea tā tātou e hinaʻaro nei i te rave i roto i tō tātou oraraʻa. Maoti rā, ʻo te faʻaʻiteraʻa ia i te tahi pae, i te maitaʻi, ʻo tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou, e ʻo tā tātou e au i haʻapūhara, ʻia nehenehe atoʻa te reira maitaʻi, ʻia oha atoʻa atu i te tahi pae. I roto i te parau nō te faufaʻa, i teie hoʻi ia tā Mami Germaine e faʻahiti mai nei nā ʻua nei, e terā paʻi parau e aha paʻi te faufaʻaraʻa o te hōʻē taʻata. ʻO tei roaʻa iāna te mau taoʻa atoʻa o teie nei ao, te mau mea atoʻa tā tātou e ʻite nei i roto i teie nei ao, tē riro ei taoʻa faʻahiahia nō te oraraʻa o te taʻata, mai te peu ē, ʻaita te Metia, mai te peu ē, ʻua ʻere ʻoia i te Atua i roto i tōna oraraʻa. Te mea tā tātou e au i ʻite i teie mahana, maoti rā, Te faʻaitoitoraʻa ia i te taʻata, ʻeiaha te tiʻaturiraʻa i niʻa noa i tāna faufaʻa, te tiʻaturiraʻa rā i niʻa iho i te tumu nō reira mai te faufaʻa, ʻoia hoʻi, tō tātou Atua. Māuruuru Papi Willie nō teie manaʻo nei, taeaʻe Isidore. Fānau roa e mea paʻi tāua i teie ao. ʻEre? ʻAita tō tāua e piripau, ʻaita e ʻaʻahu, ʻaita hōʻē mea e vai nei i niʻa iho ia tāua. E aha paʻi ia tāua e ʻimi ai i te mau rāveʻa atoʻa, e ʻauʻau nā muri iho te mau taoʻa, e ʻere tāua i te Fatu. ʻEre? E tē nā ʻō ra paʻi ʻo Timoteo 1 i te pene 6, Timoteo 1 i te pene 6, te ʻīrava 7, e tae atu te ʻīrava 11. ʻĪrava 7 tē nā ʻō ra ē: ʻAita roa hoʻi ia tātou e taoʻa i hōpoi mai i teie nei ao, e ʻua ʻitea pāpūhia hoʻi e ʻaita roa e taoʻa, e i tiʻa ʻia hōpoi atoʻa, e ʻia haere ʻē atu ra. ʻEre? ʻIa hoʻi na tāua i terā ʻāfata e 50 teniti mētera, e 2 mētera, ʻere? E ʻaita tāua e ʻāfaʻi atoʻa i tā tāua mau taoʻa i roto i teie ʻāfata. E te taeaʻe Isidore. E, parau mau roa teie tā ʻoe parau ra. E nei hoʻi nā ʻoe parau mai ra, nā te parau nā te Atua, teie e haʻapāpū mai nei, ā. E, teie ia tātou e faʻatītī nei ia tātou, ā. E vai tātou e faʻatītī nei ia tātou, ʻaita rā tātou i ʻite ra, te faufaʻa i roaʻa mai tātou ra. Nō roto mai te repo, e teie repo ra, nō ʻoe te Fatu teie repo, ʻo tō tātou ia Atua. ʻŌna te Fatu teie repo. Tā tātou e ʻite nei i teie mahana ʻua faʻarirohia te repo, e ʻimiraʻa faufaʻa nā te taʻata. E mea ʻō te parau tā ʻoe, ʻoia, ʻaita hōʻē noa, ā? E ʻimi noa atu ā tātou, e ʻaita hoʻi. I roto i te parau nā te Atua, te taʻata mātāmua ʻo Atamu, e ʻaita atoʻa tāna, ʻaita e ʻahu, nā te Atua e faʻaʻahu atu iāna. Nā te Atua pauroa te mau mea atoʻa, e 10 i te vahine atoʻa, 10, nā te Atua pauroa te mau mea atoʻa. ʻAita tā tātou. Haere paʻi tātou i reira tātou parau ē nāʻu terā. Teie mahana, mai te peu moni tā ʻoe ra. Haere ʻoe hoʻo mai te fenua, nō ʻoe roa te fenua. I te parau mau ra, i ʻō tātou te parau nā te Atua ra, e ʻere ia tātou te Fatu. ʻUa hōroʻa mai rā te Atua te tiʻaraʻa nō tātou, ʻua riro nō tātou e tiʻaʻau. Terā te vāhi faʻahiahia atu tātou Atua, ʻaita paʻi te Atua e faʻaʻere roa paʻi ia tātou, ā. ʻUa hōroʻa mai ʻōna te tiʻaraʻa. Tiʻaʻau. Terā te vāhi faʻahiahia. Te mea nō. Māuruuru te taeaʻe Isidore, Mami Germaine, tē nā ʻō ra te ʻīrava 8 o teie Timoteo 1 pene 6 ē, e teie nei, e maʻa tā tātou e te ʻahu, ʻia māuruuru tātou i te reira, e ʻāreʻa te feiā e mārō, e ʻia rahi te taoʻa, e roʻohia ia i te ʻati, e te mārei, e te nounou maʻa, e rave rahi e ʻino ai te taʻata ra, e topa tāʻue ai i te taʻata i roto i te ʻino rahi, faʻaruʻe roa ra, e te pohe mure ʻore. Mami Germaine. Mea nehenehe teie parau, ā? E, mea nehenehe. E ʻia hiʻo anaʻe tāua, Mami Germaine, i teie mau mahana nei, tei roto te nūnaʻa o teie ao, i te tahi huru ʻārearea, faʻaʻīraʻa, faʻatītīraʻa i tō rātou mau tino, nā roto i te mau hinaʻaro e vai nei i roto i tō rātou oraraʻa, i teie hopeʻa matahiti i maʻiri aʻe nei, i te ʻōmuaraʻa o te matahiti 2018, Mami Germaine. E, ʻoia. Tei te aha te taʻata i teie mahana, ʻia moninaʻihia rātou, mea faʻateitei roa rātou ia rātou. Ā? Nā ʻō rātou faʻaʻite ʻo vau teie taʻata moni teie i mua terā mau taʻata tā rātou e haere noa nā atu te mau hai atoʻa tā rātou e haere ra, e faʻateitei hoʻi rātou ia rātou. ʻUa moʻe roa te Atua te reira taime, Claude. ʻAita faʻahou Atua tō roto ia rātou, nō te mea tō rātou Atua, terā ia moni. ʻAita faʻahou ā, Claude, ʻia ʻite na ra ʻoe te parau nā te Atua, e feruri mai ʻoe, e feruri ia ʻoe, ā, terā ʻutuāfare e haere ʻo tauturu, te reira riʻi paʻi te manaʻo. Mami Germaine, te parau nō te tāmaʻa, te inuraʻa, e fifi ānei te ʻitehia i roto? Mai te peu ē, tē ʻamu ra ʻoe te māʻa ʻino e fifi ia. Mai te peu tē inu ra ʻoe te inu, tā mau hōʻē, mau inu ē, ʻaita te Atua e au, e fifi ia. E tē faʻahiti ra Pauro i roto i te Taratia pene 5 i te ʻīrava 21. ʻEre, tē ʻamu hua ra paʻi tātou i te māʻa. ʻEre? ʻUa riro ia ei pohe nō tātou. Te reira hoʻi. E te mea ia e ʻitehia nei i teie mahana, ʻere, te faʻaʻīraʻa tātou i tā tātou mau vairaʻa māʻa, ʻua riro ia ei pohe nō tātou. ʻEre, nō te aha, tē parau ra Ietu, ʻa hiʻo na te mau manu o te reva. ʻEre, ʻaita rātou e haʻapeʻapeʻa nei tō rātou upoʻo. E ia tātou e haʻaputu nei teie mau tau, mau taoʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻore, ʻia ʻere. Nō te mea, te mau maitaʻi atoʻa tā tātou e fāriʻi nei, Mami Germaine, nō ʻō mai i te Atua ra. E aha paʻi tā tātou e tapitapi tō ananahi? ʻEiaha hoʻi tātou e tapitapi tō ananahi, tō ananahi haʻapaʻo atu, nā ananahi ʻoe haʻapaʻo atu ē. Nō te mea parau mau, ʻua faʻaʻite hoʻi Ietu terā tumu parau te Mataio, tē parau ra Ietu ē, e ʻamu rahi na ʻoe te māʻa, e hara te reira nā i mua i tō Atua. E ʻamu paha ʻoe, ʻamu paʻi ʻoe paʻi ia mai te hoa ʻoe. ʻIa rā ʻoe ʻamu noa, ʻamu noa, ʻamu noa, ʻua ʻī noa ia tō ʻoe ʻōpū, ʻamu tāmāʻa noa atu ʻoe. E paha hopeʻa ra, moʻe roa te Atua, e te Atua ʻua hau roto ia tātou. Mami Germaine, ʻia ʻamu na ʻoe hōʻē mereti, e piti mereti māʻa, e toru mereti, e aha te mea e ʻitehia i niʻa iho i tō ʻoe tino? E ʻere ānei te fāreʻa tōtō? ʻOia ia, ʻoia ia. ʻUa rahi roa ia i te ʻamu. ʻEre, nō te mea, tē vai nei te mau hiaʻai o te tino, e au tātou ʻia faʻatura te hiaʻai o te tino, e mai tā te Atua i hōroʻa ia tātou. ʻEre? Nō reira, Mami Germaine, māuruuru nō teie mau manaʻo nei. Papi Willie, i roto i tā tātou ʻīrava 10, ʻere, tē faʻahiti ra ʻo Timoteo te parau, te nounou moni hoʻi te tumu o te mau ʻino atoʻa nei, e ʻua taʻa ʻē roa hoʻi te pae i te parau nei, te tītau noa ra i te reira, e ʻua pātiatia pupū roa ia rātou iho i te ʻoto e rave rahi. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 11, ʻāreʻa ʻoe, e te taʻata o te Atua na. E maʻue ʻē ʻoe i te reira, e tapi rā i te parau-tiʻa, i te paieti, te faʻaroʻo, te hinaʻaro, i te faʻaʻoromaʻi, e te marū. E terā ia te tahi tītauraʻa, Papi Willie, ʻo tē tītauhia nei ia tātou, te mau tamariʻi a te Atua, te feiā ʻo tē peʻe i te Metia, teie ia te taʻahiraʻa e au ia tātou i te rave, mā te ʻore e ʻouʻou nā muri iho i te ʻārio o teie ao. Papi Willie. I roto i te parau mau, ʻaita te Atua e ʻōpani ra ia tātou i haʻaputu i te taoʻa. Nō te mea, besoin-hia te taoʻa nō te tahi mau ʻohipa tā te Atua e au ʻia ravehia, ʻere? Terā rā, ʻeiaha paʻi te taoʻa ʻia riro e ʻo tā ʻoe ʻia manaʻonaʻoraʻa i pauroa te mahana. E riro paha ia tātou e fifi atu ē. ʻIa haʻamanaʻo maitaʻi tātou ē, tātou i taoʻahia ai, maoti rā, te Atua i hōroʻa mai te ora nō tātou. ʻIa au paʻi terā manaʻo tā Claude e faʻahiti ra i nā ʻō nei. Tō tātou haereraʻa mai roto i teie nei ao, e aha te mea tā tātou i ʻāfaʻi mai? ʻAita hōʻē, zéro tā ʻoe, zéro tō tā. E haere noa atu i te taime e hoʻi e tāua i roto i te repo o te fenua, e zéro noa hoʻi tā ʻoe. ʻEre? Mai te peu paʻi e te reira e te oraraʻa. E aha paʻi ia te faufaʻaraʻa o tō ʻoe oraraʻa, mai te peu ē ʻaita e Atua i roto i tō ʻoe oraraʻa. ʻO tā teie paha ia haʻapiʻiraʻa e hinaʻaro ra e hōroʻa mai nō tātou i teie mahana. ʻIa haʻamanaʻo paʻi tātou ē, te taoʻa i roaʻa ia tātou, e ʻere ia i te taoʻa nā ʻoe. Nō te mea tō ʻoe pūraʻa mai roto i teie nei ao, ʻaita tā ʻoe mea i ʻāfaʻi mai, e tae noa atu i te taime e hoʻi faʻahou ai ʻoe i raro i te repo o teie fenua, ʻaita atoʻa ʻohipa tā ʻoe e ʻāfaʻi. Te Atua rā, ʻia au ia i terā manaʻo tā Ietu e faʻahiti ra nō te taʻata taoʻa. Te taʻata taoʻa, mai te peu e manaʻonaʻo noa ʻōna i tāna taoʻa, ʻaita te Atua i roto, e pohe tō muri mai. E te reira pohe, eʻita e tiʻa faʻahou. ʻEre? Te auraʻa, e fānaʻo ia te reira taʻata i te pohe mure ʻore. Te taʻata rā, ʻaita tāna e taoʻa i roto i teie nei ao. E tē vai ra tāna taoʻa i roto i tōna ʻāʻau, maoti rā, tōna Atua. ʻA te hōʻē mahana, e hoʻi ʻōna i raro i te repo o teie fenua. Te reira parau, mea pāpū te reira parau. Terā rā, i muri aʻe, nō reira tātou i tītauhia ai, ʻia haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, nō te mea, nā tō Ietu hoʻiraʻa mai e tāpū-tiʻa atu ia tātou i te mau mea o tā tātou i vaiiho atu i te hiti, e tuʻu mai ai te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau. Māuruuru, Papi Willie. Isidore. E tē faʻahiti nei ʻo Hepera i te pene 13 i te ʻīrava 5 e te ʻīrava 6, e pūʻohuraʻa i te haʻapiʻiraʻa nō te fāʻi i tā tātou vairaʻa māʻa. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 5, e pārahiraʻa nounou taoʻa ʻore tō ʻoutou, ʻia māuruuru i tā ʻoutou i noaʻa, e ʻo te Atua iho hoʻi tei parau mai ē, e ʻore roa vau e tāiva iā ʻoe, e ʻore roa vau e faʻaruʻe iā ʻoe, e ʻore, e ʻore roa atu. ʻEre? E te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, e tiʻa ai iā tātou ʻia faʻaitoito e ʻia parau ē, ʻo te Fatu tōʻu tauturu, e ʻore au e mataʻu i tā te taʻata e rave mai iāʻu nei. ʻEre ānei mea nehenehe te taeaʻe Isidore, teie e manaʻo nei i roto i te Hepera i te pene 13? E, ʻoia, e. Fātata paʻi e te manaʻo e, hōʻē e te manaʻo o Tāvita. E, ʻo Iehova tōʻu tīaʻi, e ʻore roa vau e ʻere. E, hōʻē e te manaʻo i ʻō nei, tā Pauro e faʻahiti ra. E, fātata paʻi i ʻō nei, tē tuʻu nei rātou i te Atua i mua roa. E, ʻaita rātou e tuʻu faʻahou ra te taoʻa i mua roa, tē tuʻuhia ra te Atua i mua roa. Te reira te mea, te vāhi faʻahiahia. E, tā Ietu e parau ra te Mataio i te pene 6, ha? E haʻapuʻe tā ʻoutou taoʻa i te raʻi, ʻia ʻore e haʻapuʻe te taoʻa. Hōʻē e manaʻo teie e faʻahitihia ra e Pauro. E manaʻo, tē nā ʻō ra ē, e tiʻa iā tātou ʻia faʻaitoito, e ʻia parau ē, ʻo te Fatu tōʻu tauturu, e ʻore au e mataʻu i tā te taʻata e rave mai iāʻu nei. Parau, nā hea parau, parau faʻahiahia te, nō te tautururaʻa hoʻi tātou, feiā Teretitiano, feiā e tiʻaturi ra iāna, e tauturu teie parau iāna, iāʻu, iā ʻoe, iā tātou pauroa, ʻia hōroʻa tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho iāna. Mea maitaʻi ē, hōroʻa tō tātou tiʻaturiraʻa iāna, i te hōroʻa tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i tā tātou taoʻa. ʻUa ʻite tātou e aha te auraʻa teie parau. ʻIa hōroʻa nei tātou tō tātou tiʻaturiraʻa, terā te auraʻa, ʻaita e Atua tō roto. Mai te peu ra e hōroʻa tātou tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i te Atua ra, muri mai te taoʻa, ʻaita te reira e fifi. ʻAita te reira e fifi. E tuʻu rā te Atua i mua roa. Te manaʻo, e? Māuruuru te taeaʻe Isidore. Mami Germaine, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua, tē nā ʻō ra te navenave o te materia. ʻEiaha, tē vai ra ānei te mea e auhia i roto i te materia, ʻo tā te mata e hiʻo nei, Mami Germaine? I roto paʻi i te Mataio te pene 6 i te ʻīrava 22 o teie haʻapiʻiraʻa nei, e tē faʻahiti ra te ʻEvaneria a Mataio, ʻo te mata tō te tino nei rāmepa, tē maitaʻi ra tō mata, e māramarama ia tō tino atoʻa. ʻIa te auraʻa teie parau, Mami Germaine, ʻere, nō niʻa iho i te parau nō te māramarama o te mata. E, ʻia hiʻo na vau i te mea. E aha te mea e roaʻa mai nā roto i te hiʻoraʻa tātou, i te mea tā tātou e hiʻo ra, Mami Germaine? ʻAita ānei e fifi e roaʻa mai nā roto i te faʻatupuraʻa i te hiʻoraʻa i te mea? ʻOia. ʻIa ʻite nei tātou e hōʻē taʻata e pereʻoʻo ʻāpī tōna, ʻaore rā e fare ʻāpī tōna, ā? E hāmani hoʻi tō tātou feruriraʻa i te reira mea. Te parau ropoʻo mea o Ietu, te Luka pene 11 ʻīrava 34. ʻO te mata tō te tino, tō te tino nei rāmepa. Tē maitaʻi ra tō mata, e māramarama ia tō tino atoʻa. ʻIa maʻihia rā tō mata, e pōuri atoʻa ia tō tino, terā ia tāʻu parau atu ra. Mai te peu tō tātou mata ē, tē hiʻo ra tātou te mea maitaʻi nō ʻō i te Atua ra, te faʻanahoraʻa, te arataʻiraʻa tā te Atua, tō tātou oraraʻa, mai tāna i mātau i te faʻatere ia tātou, hiʻo noa tātou i ʻō, tei iāna ra te mau mea atoʻa, ia tātou e hiʻo tō vera, nō vera, nō vera hoʻi ia. ʻUa riro paʻi tō tātou mata e hiʻoraʻa i te mea maitaʻi, te mea tā tātou e faʻatupu i tō tātou ʻāʻau. Mai te peu rā ē, ʻua pōuri tō tātou mata, terā ia tā tātou i ʻite ra ē, tē rave ra ia tātou te mau mea matapō. ʻAita te Atua e au ra ia tātou ʻia nā reira. ʻO te mea ra hoʻi ē, tē nā ʻō ra paʻi te Luka pene 16 ʻīrava 13, ʻaore e tāvini e tiʻa ʻia faʻaroʻo atu te fatu piti. E riro ʻoia i te ʻore i te au atu te tahi, e te au atu i te tahi, e ʻaore ia, e riro i te haʻapaʻo atu i te tahi, e te faʻaruʻe tāʻue atu te tahi. ʻO ʻoutou nei hoʻi e ʻore e tiʻa ʻia faʻaruʻe i te Atua e te Māmona. Ia tātou e ʻauʻau e piti fatu. ʻAuʻau nō tātou hōʻē noa, nōna tātou pauroa teie ao. Mea haʻapaʻo i te taʻahiraʻa o Ietu, te reira noa. Māuruuru Mami Germaine. Papi Willie, tē faʻahiti ra te ʻīrava 23 te ʻEvaneria a Mataio, te pene 6 ē, ʻia maʻahia rā tō ʻoe mata, e pōiri ia tō te tino atoʻa, e ʻia riro taua māramarama i roto iā ʻoe ra, ei pōiri, e aha te fāito i te reira pōiri i te rahi. ʻEre? E tē taʻa ra tāua i ʻō nei ē, tē vai nei te tahi haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi roa i roto i teie parau nei, Papi Willie, e au paha ia tātou ʻia ara maitaʻi, hou tātou e faʻatupu ai, ʻere? Te mea tā te mata e hiʻo ra. ʻIa paʻi, ʻia moʻehia ia tātou ē, te mōrī o tō tātou pereʻoʻo uira, terā ia e piti mōrī i mua. ʻEre? Tō tātou mōrī, teie ia e piti mata. ʻIa ʻino anaʻe tō tātou mata, e faʻaroʻo noa ia, e fānaʻo ia tō tātou, e faʻaroʻo noa ia tātou i te parau, eʻita rā tātou e ʻite faʻahou. E aha ia te auraʻa teie manaʻo tā Ietu e hinaʻaro nei e parau nei? Nā ʻō ra paʻi ʻō nei, ʻia maʻihia rā tō ʻoe mata, e pōiri ia te tino atoʻa. E riro ia taua māramarama i roto iā ʻoe ra ei pōiri. E aha paʻi ia te fāito o te pōiri i reira i te rahi? Mai te peu ē ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi fānaʻo nō tātou i teie mahana. Nā roto i te tuatāpaparaʻa i tāna parau. Nā roto i te ʻiteraʻa i tāna parau. E tē māramarama nei tātou, ʻaita tātou e parau ra, e ʻaivānaʻa tātou nō niʻa i te parau nā te Atua. Tē hinaʻaro nei rā tātou e pūhara i te mea ʻo tei roaʻa ia tātou i te tahi pae. ʻIa nehenehe atoʻa rātou ʻia fānaʻo, mai tā tātou e fānaʻo ra i teie mahana. ʻO tātou i teie mahana, tē riro nei tātou ei mōrī tura mai te tahi pae. E mai te peu ē, e maʻihia tō tātou mata. E aha paʻi ia te faufaʻaraʻa o te reira mea tā tātou e nehenehe e ʻite faʻahou te riro ei mōrī tura mai roto i tō tātou oraraʻa? ʻAita e faufaʻaraʻa faʻahou. Hōʻē atoʻa ia huru, e mai te peu ē, eʻita tātou e faʻaʻohipa i te parau nā te Atua, ʻo tei roaʻa ia tātou, e riro atoʻa ia taua parau ra i te mōrohi. ʻEita ia ʻōna e faufaʻa faʻahou ia nō te mea, ʻaita tātou e faʻaʻohipa nei i teie parau, ei maitaʻi atoʻa nō te tahi pae, mai te mea ē tē fānaʻo ra tātou i te ʻiteraʻa i te tauturu i te parau nā te Atua i teie mahana, tā te Atua e hinaʻaro ʻia fānaʻo atoʻa te tahi pae i rotopū ia tātou, nā hea paʻi te tahi pae e fānaʻo ai mai te peu ē, e haʻamau noa tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te faufaʻa ʻo tei roaʻa ia rātou, ʻeiaha rā i niʻa iho i te Atua ʻo tei hōroʻa mai taua faufaʻa ra. Māuruuru, Papi Willie. E Isidore, tē faʻahiti ra ʻo Materi pene 4, mai te ʻīrava 25, tae atu i te ʻīrava 27. E tē nā ʻō ra paʻi ʻo pāpaʻiraʻa Materi, e hiʻo atu tō mata i mua iā ʻoe, e fāriu i tō ʻōpani mata i mua atu iā ʻoe. ʻĪrava 26, e haʻamanaʻo maitaʻi i te ʻēʻa i haerehia e tō ʻāvae, e haʻapāpūhia tō ʻoe atoʻa ra mau haereʻa. 27, ʻeiaha e fāriu i te pae ʻatau, e te pae ʻaui, e tāpeʻa rā i tō ʻāvae, ʻeiaha ʻia ʻino, e te Isidore. E i roto i te ʻīrava 24 o te Mataio pene 6, e tē nā ʻō ra teie ʻīrava nei, e ʻore te taʻata i tiʻa ʻia faʻaroʻo i te fatu toʻopiti, e riro ʻoia i te au ʻore i te hōʻē, e te hinaʻaro atu te tahi, e ʻore rā, e ʻaore rā, e riro i te au atu i te hōʻē, e te faʻaruʻe tāʻue i te tahi. ʻO ʻoutou nei hoʻi, e ʻore e tiʻa ʻia faʻaroʻo i te Atua e te Māmona. ʻEre? E tē taʻa ra ia tāua ē, te faʻahitiraʻa tā Materi, ʻere? ʻIa hiʻo atu i te ʻatau, ʻia hiʻo atu i te ʻaui. ʻEre? E hiʻo rā tātou i hea roa? ʻOia, parau mau te reira. Fātata paʻi ē, ʻua huri roa te feruriraʻa, ʻua huri roa te feruriraʻa i te parau nō te materia o te ao, ā. Mea rahi te mau, nā e parau, nā e faʻahemaraʻa e vai nei i te ao. ʻO tā tātou mau feiā ʻāpī tē ora i te reira faʻahemaraʻa. Mea rahi te mau mea e huti ra ia rātou. E pau atoʻa hoʻi te haʻamāramarama nō te mea tei roto roa te feruriraʻa. Teie mau materia ʻāpī, ʻaita hoʻi. E matara anaʻe mai, e aha mai rātou e nei pāpā, nehenehe e haere i terā taoʻa i ʻō. E haere atu hoʻi i ʻō, mea huru, mea ʻanapanapa atoʻa te maraʻa mea nā roto. E mea huru nehenehe atoʻa hoʻi. Nā te moni noa e faʻaʻite mai e nehenehe ānei rā haere. ʻUa ʻite rā tātou ē, ʻua ʻahuru te mau mea Facebook, e haere atu ā, tēnā, tēnā. Tē vai ra te mau vāhi maitaʻi i roto. E tē vai ra te mau vāhi nehenehe te reira mea e vāvāhi. Tāfifi, ia. E tāfifi, e vāvāhi roa tō ʻutuāfare, e nehenehe atoʻa e tupu mai te tahi mau ʻohipa, e ʻite tātou e manaʻo e tupu, ā. Mea rahi te mau mea e au ia tātou, ʻia ara maitaʻi, ʻia au paʻi te mau manaʻo, ʻeiaha e hiʻo i te pae ʻaui, ʻeiaha e hiʻo i te pae ʻatau. E hiʻo ia tātou i hea, e hiʻo ia tātou i mua, teie nei, e hiʻo nei tātou i mua ra, mea ʻoe e faʻateitei tō tātou mata i niʻa. E nā hea rā ʻo Ietu, faʻateitei tō ʻoutou mata i niʻa, tē fātata mai ra tō ʻoutou Fatu ra ʻo Ietu. Faʻateitei. Te pae manaʻo. Māuruuru, te taeaʻe Isidore, Mami Germaine. I roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, mea rahi te mau faʻatianianiraʻa e ravehia nei, nō te hutiraʻa i te hoani, ʻia nehenehe ʻoia ʻia topa i roto i te herepata. ʻEre? ʻIa huti paʻi te feruriraʻa i tō tātou ʻāʻau, tō tātou mata, ʻia nehenehe tātou ʻia hoʻo atoʻa mai i te mau mea nei ʻo tā te faʻatianiani e ravehia nei i teie mahana. E tē faʻahiti ra te Mataio te pene 5, e te ʻīrava 8 ē, e ao tō tei mā te ʻāʻau, e ʻite hoʻi rātou i te Atua. ʻEre? E tē faʻahiti ra te taeaʻe Isidore ʻārua ra ē, mai te peu paʻi ē, ʻeita tātou e tiʻa i te ʻatau, ʻeita tātou e tiʻa i te ʻaui, e nānā rā tō tātou mata i mua. ʻEre? E tē faʻahiti nei ʻo Ietu i te Mataio te pene 5 te ʻīrava 8 ē, e ao tō tei mā te ʻāʻau, e ʻite hoʻi rātou i te Atua. E ʻere ānei teie te parau faʻahiahia, Mami Germaine? ʻEre? Nō te aha? Nō te mea, tē faʻaʻite mai nei teie haʻapiʻiraʻa ia tātou ē, hōʻē noa fā te Atua anaʻe, e ʻo ʻoia te Fatu o te mau mea atoʻa e faʻanahohia nei tātou i te mau mahana atoʻa. Te manaʻo tō ʻoe. I roto i terā uiraʻa tā ʻoe Claude e parau mai ra. Parau paʻi tātou nā te ʻīrava noa hoʻi tātou e pāhono. Tē nā ʻō ra paʻi ē ʻo Iakobo pene 1 ʻīrava 23, ʻo te taʻata hoʻi i faʻaroʻo noa i te parau, ʻaore ʻoia i rave. Terā rā, e au ʻoia i te taʻata e hiʻo noa i tōna iho mata i roto i te hiʻo ra. E au rā parau terā e parauhia e Claude. Tē hiʻo ra hoʻi ʻoia iāna iho, e haere atu ra ʻo ʻaromoʻe noa iho ra tōna huru iāna iho i reira ra. Tē parau maitaʻi ra ʻo vai terā, ʻo Iakobo, te mea e ʻerehia ra tātou i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo, tē parau ra ʻo Iakobo i te pene 1 ʻīrava 5, tē ʻere ra te hōʻē o ʻoutou i te ʻite, e ani ʻoia i te Atua ra. ʻO tē hōroʻa hua mai te maitaʻi i te taʻata atoʻa ra, mā te pātoʻi ʻore e hōroʻahia mai tāna. Ani mā te faʻaroʻo, ʻeiaha rā e ani mā te feʻaʻa nō te manaʻo. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Iakobo, ʻeiaha hoʻi te reira taʻata e manaʻo e faufaʻa tāna e noaʻa i te Fatu ra, terā rā, ʻeiaha tā tātou e ʻāʻau piti i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻāʻau hōʻē i roto i te Mesia, mea pāpū maitaʻi te reira. Terā noa tōʻu manaʻo iti. Māuruuru, Mami Germaine, nō te manaʻo nei, Papi Willie. I roto i teie manaʻo nei, ʻia tāpiri anaʻe hia te navenave e te taoʻa i roto i te faʻatianianiraʻa, e riro mai ʻoia ei mauhaʻa pūai. Nō te aha, Papi Willie? E Tē nā ʻō ra te nūnaʻa o te manaʻo ē nō te hoʻo i te mau tauihaʻa, e faʻatupu te feiā tapihoʻo i te hinaʻaro i roto i te feruriraʻa o te mau taʻata hoʻo. ʻEre? E tē faʻahiti ra ʻo Tito, Tito i te pene 1 i te ʻīrava 15. E mea viʻiviʻi ʻore te mau mea atoʻa nei i te feiā viʻiviʻi ʻore, ʻāreʻa te feiā viʻiviʻi e te faʻaroʻo ʻore ra, ʻaore roa ia i mea viʻiviʻi ʻore, e ʻua viʻiviʻi atoʻa hoʻi tō rātou ʻāʻau ē, e te manaʻo atoʻa. ʻEre? Teie nei, e aha te tahi haʻapiʻiraʻa o tē roaʻa mai, mai roto mai i teie ʻīrava nei, e te upoʻo parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa, te navenave o te materia, Papi Willie. ʻIa moʻe tātou ē, tē ora nei tātou i roto i te tahi o te mau taime riʻi hopeʻa o te ʻāʻamu o te tiaporo. ʻEre? ʻO te mea, ʻua ʻite maitaʻi te tiaporo ē, e maʻa taime iti poto tōna e toe nei. Nō te mea, ʻia tae i te mahana ʻo Ietu e hoʻi mai ē, ʻaita tāna e ʻohipa e nehenehe e rave faʻahou. E haʻapūai te tiaporo i tōna taʻatoʻaraʻa i roto i te mau taʻata, e tē vai ra terā hiaʻai i roto ia rātou, nō te roaʻaraʻa mai ia rātou terā mea, terā mea, terā mea. ʻEre? Nō niʻa noa i tō rātou huru oraraʻa o tā rātou e tītau ra, ʻia ʻoaʻoa rātou i roto i tō rātou oraraʻa. E te mea tā rātou e ʻoaʻoa ai rātou i roto i tō rātou oraraʻa, teie ia mau ʻohipa materiare tā tātou e ʻite nei i teie mahana. ʻUa moʻehia rā ia tātou, ia rātou, tō rātou Atua. ʻAore rā, tō tātou Atua. Mai te peu ē, eʻita tātou e rave i tā tātou tuhaʻa nō rātou. E hoʻi ia tātou i roto i te Ezekiela i te pene 33, e reira tātou e ʻite i te faʻautuʻaraʻa tā te Atua e nehenehe e faʻautuʻa atoʻa ia tātou. E piti noa manaʻo tā e hinaʻaro e hōroʻa mai, hou tātou e faʻahope atu ai teie ʻāparauraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi. E rave tātou i te hiʻoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai roto i te ʻanotau o te Faufaʻa Tahito i te parau nō te oraraʻa o te vahine a Rota. Te vahine a Rota, e aha paʻi te tumu te vahine a Rota i ʻore e tae, e tāna tāne ʻo Rota i roto i teie ʻoire e tīaʻi mai ra ʻoia hoʻi ia Toara. Nō te aha? I roto i te parau mau, nō te mau hinaʻaro ia tā te vahine a Rota i ora noa na i roto i te ʻoire o Totoma. E ʻia hoʻi mai tātou i niʻa iho i te tiʻaraʻa o Noa i tōna tau. E aha te mau fifi i tāpeʻa i te taʻata ʻia ʻore ʻia tomo i roto i te pahī, nō te mea, tē vai ra terā hinaʻaro, te ʻārearearaʻa i te reira mau mea i vai nei i te reira tau, e ʻere paha tā rātou ʻārearearaʻa mai tā tātou i teie mahana. Terā rā, tē vai ra terā hiaʻai, ʻia ʻoaʻoa rātou i roto i tō rātou oraraʻa. Mai te peu ē, e haere i te Atua ra, e ʻite ia rātou e fānaʻo faʻahou i terā mea, terā mea. E te mea ia tā te Atua, ʻaore rā, te mea ia tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai ra ia tātou, nō teie hepetoma i roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati ʻāpī tā tātou. Māuruuru maitaʻi Papi Willie. Taeaʻe Isinā, tē tae nei tātou i te hopeʻa roa tā tātou faʻanahoraʻa. Tē faʻahiti ra te ʻīrava hopeʻa tā Pauro i te Taratia te pene 5, te ʻīrava 16, i te ʻīrava 17, ē, te hiaʻai o te tino. Tē vai ra ānei te tahi fifi e vai ra i roto, e te taeaʻe Isinā, i roto i te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, i pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, teie rā tāʻu parau, e haʻapaʻo i tā te Vārua ra, ʻeiaha e faʻatupu i tō te tino ra hinaʻaro, ʻīrava 17, hinaʻaro ʻē hoʻi tō te tino i tō te Vārua, e tō te Vārua ra i tō te tino, e ʻore hoʻi rāua e au, e i ʻore i tiʻa ia ia ʻoutou ʻia rave i tō ʻoutou iho hinaʻaro ra. E taeaʻe Isinā. ʻIa ʻore paʻi tātou ʻia topa i roto i te herepata o te navenave o te materia. Pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō te poʻipoʻi nei. ʻOia, parau mau, Claude, ʻua hutihia tō tātou feruriraʻa, tō tātou mau manaʻo, e huti-atoʻa-hia tō tātou pūai atoʻa. Nā te tāpeʻa noa, ʻua riro atu tō tātou mau manaʻo, riro atu tō tātou mau hinaʻaro i terā mau materia. E taʻata tiʻaʻau. E nehenehe hoʻi te ʻohipa tiʻaʻau, te ʻohipa ʻōhie roa, nā te tāpeʻa noa ʻoe, e hemo atu ʻoe. E tē faʻaara mai ra rā, te mahana tā tātou e ora nei. Mea rahi te mau mea e faʻatianiani nei, ā. E tae noa atu nei tā tātou mau tamariʻi, te mau tamāhine ānei, tamāroa ānei, tamāhine ānei, tē ʻitehia ra rātou i niʻa i te tahi mau tahua faʻatianianiraʻa, e vāhi ʻimiraʻa moni. E te mata o te taʻata, teie e hiʻo tūtonu noa nei i teie mau mea, ʻua riro atu ra teie mau mea ei atua nō rātou, faʻateiteiraʻa ia rātou. ʻĀreʻa rā nō tātou te mau Teretitiano, e ʻoia tātou ʻia tiʻaʻau maitaʻi. 10 atoʻa nei te pehe tā tātou e faʻaroʻo. 10 atoʻa te hōhoʻa tā tātou e mātaʻitaʻi ra. Mai te peu, eʻita tātou e tiʻaʻau, mau hōhoʻa tā tātou e mātaʻitaʻi nei, e riro atoʻa tō tātou feruriraʻa e mitiria i terā mau hōhoʻa e mātaʻitaʻihia ra e tātou, ā. E 10 te faʻaararaʻa a Paulo. Tē parau mai ra ʻo Paulo e haʻapaʻo i tā te vārua. Nō te mea, tei ʻō tō tātou ora, te mau Teretitiano. Nā tātou e faʻaʻite, teie te hōhoʻa maitaʻi aʻe, teie e ao. Faʻaʻite tātou, te hōhoʻa maitaʻi aʻe, teie ia. E faʻaroʻo atu ra vau e te ʻohipa tā Meri ānei e, te parau nō teie motu. E mau motu e faʻanehenehehia, e nehenehe te taʻata haere i reira. Te taʻa ra ia tātou, tē haere noa atu ra tō tātou ao. Pae ʻimiraʻa moni terā. Faʻatianiani, huti, huti, huti te manaʻo. ʻA mātaʻitaʻi ʻoe te manaʻo, mea huru au tō hoa. E te pūtē atu ra ia paraparauraʻa. Nō tātou rā, teie ia tā Paulo e faʻaara mai nei e, haʻapaʻo i tā te vārua. I te peu e haʻapaʻo tātou i tā te vārua, eʻita te Atua e faʻaruʻe ia tātou. ʻEita te Atua e faʻaruʻe ia tātou. Nāna e tīaʻi, e nāna e arataʻi. Mai te peu hoʻi ē, nā te Atua e arataʻi ra, ʻo vai paʻi ia tā tātou e taiā? Hōroʻa rā tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa. Noa atu teie mau faʻahemaraʻa e tuʻuhia mai nei i mua ia tātou nei, e haere noa atoʻa mai nā te fare, e haere noa atoʻa mai terā mau taʻata. E nehenehe e haʻatapa te moni i raro, ʻa hiʻo mai nā ʻō. ʻAe, mea hope te au, ā. ʻAe, nehenehe e haʻatapa. Nehenehe e haere ʻoe te matahiti i muri, ʻoe e fou mai ē. Te taʻa ra ia tātou, mau faʻatianianiraʻa anaʻe terā, nā tātou rā e tiʻaʻau i te reira mau mea. Māuruuru te taeaʻe Isidore nō te pūʻohuraʻa o te haʻapiʻiraʻa. Nā haʻapiʻiraʻa e piti i teie mahana nei. E nō reira, ʻoutou tē faʻaroʻo mai tā tātou faʻanahoraʻa, māuruuru te mau tāvini, te pāhono maitaʻiraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. E tae noa atu ʻoutou tē mātaʻitaʻi mai nei, tē faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa, e te tiʻaʻauraʻa ia tātou i te mau mahana atoʻa, e ʻia tuʻu hoʻi rā tātou te hinaʻaro o te Vārua, e nāna e arataʻi ia tātou, e i reira ia tātou e maitaʻi ai, e ʻimi na tātou i te pātireia o te ao, nā mua aʻe te mau mea e vai nei i roto i teie ao, te mau hoa ʻere. E nō reira tā tātou haʻapiʻiraʻa ananahi, tē nā ʻō ra e te hereraʻa iāʻu iho. E haʻapiʻiraʻa nehenehe atoʻa teie, Papi Willie, nō reira, ʻua riro te reira ei faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, e aha rā te mea e au ia tātou ʻia hiʻo nā mua. ʻEre, ananahi tātou fārerei faʻahou ai, e nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nā Papi Willie ia e ʻōpani mai tā tātou haʻapiʻiraʻa, nā roto i te pure. Faʻaea noa mai tātou maʻa te Metia i tō tātou pure. Te Atua, tō mātou Metua here, māuruuru maitaʻi nō teie taime fānaʻo tā ʻoe i faʻatiʻa ia mātou, ʻia tauaparau i te tahi vāhi nō roto mai tā ʻoe ra parau mau. ʻO tā ʻoe i hōroʻa ia mātou, ʻo tā mātou e tuatāpapa, e riro te reira ei maitaʻi nō rātou e faʻaroʻo mai ra, e maitaʻi atoʻa rā nō tā ʻoe mau tamariʻi e haʻapuroro atu nei i teie mau maitaʻi. Nō reira, parahi mai ā ʻoe i rotopū ia mātou, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie mahana, faʻahoʻi ʻoe ia mātou i te reira i tōna ʻutuāfare, te reira i tōna ʻutuāfare, e ʻia fārerei faʻahou ā mātou nō te mahana nō ananahi, i roto ā i teie tuhaʻa o tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, ʻo tei au ʻia parauhia. Nō reira, e te Atua, te mau maitaʻi rau tā mātou i ʻore noa ai te ani iā ʻoe, tā ʻoe rā i ʻite ra ʻo tei au nō mātou, nā ʻoe te reira e hōroʻa mai nā roto i te mana o tō ʻoe aroha. Te mea, e te Atua, i tā mātou pure, faʻaʻore i tā mātou hara, i ani ai mātou i teie mau maitaʻi, i roto iā ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora mau, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene. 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 Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.